and time to say, come one, come all, all the way. And one more good news. You can send news to SLBC. Do you have a camera or a phone? And are you able to capture images? Please do. Record events taking place near you and send to the SLBC, either by email to thenews@slbc.sl or by hand to our offices at Broadcasting House, New England. You can record them on CDs or even come along with your own downloading cables. It's time for you to be part of SLBC yourself. Use your camera. Use your phone. Inform us and let's spread the news around. Come one, come all. It's your voice and my voice. Fambul dɛn, gud ivin. Wi dɔn kam egen wit una program, Face to Face with the Law. Ɛn as wi dɔn de du for the past weeks, Face to Face with the Law de wok wit di Committee for Review the Salone Constitution, CRC. Ɛn for the past weeks, wi dɔn de tɔk bɔt various tin dɛn insay di present kɔnstityushɔn ɛn tin dɛn we wi tink to se nid fɔ de insay dis nyu wan we sɔntɛm Gɔd go ɛp wi mek. Ɛn ɔlso, wi dɔn de bring kam difrɛn difrɛn sɔb-kɔmiti dɛn insay di CRC. Dat na da kɔmiti we gɔvmɛnt sɛt fɔ rivyu ɔ luk insay di present kɔnstityushɔn. So kɔmiti de fɔ di judishiari, i de fɔ di lɛjislechɔ, i de fɔ di ɛgzɛkyutiv, difrɛn difrɛn wan. Bɔt tide, fambul, a want fɔ tɛl yu, ivin if yu wan jok, a nɔ want mek yu jok, a want fɔ mek yu min biznɛs, bikɔs tide yon vɛri, vɛri intrɛstin. Vɛri intrɛstin. A prɔmis yu dat. Trɔst mi. Yu no se we a tɔk tin, i mɔs bi. Tide wi want fɔ dil wit a kɔmiti we na difrɛn wan. Ɛn dis kɔmiti we wi want fɔ dil wit, di tɔpik we wi want fɔ tɔk bɔt, na sɔntin we pɔsibli i nɔ de insay di Salon kɔnstityushɔn prɛzɛntli, i nɔ de insay. Bɔt bikɔs ɔf aw tin dɛn de apin na di kɔntri, aw tin dɛn de apin na di wɔl, aw sityueshɔn de go, i jɔs kɔrɛkt fɔ wi tray fɔ luk insay de ɛn put da tin de if i pɔsibul. Ɛn so na nyu tin, i nyu o. Nɔ bigin tɛl mi se, "E, wɛl, a ɔndastand wetin de insay Salon kɔnstityushɔn, so mek a nɔ lisin bɛtɛ, mek a nɔ wach bɛtɛ." Nɔ, dis yu fɔ wach ɛn lisin, ɛn lisin wɛl. Lisin wɛl, bikɔs dis i nyu. Bikɔs yusɛf naw, yu go bigin divɛlɔp intrɛst in am. Sote yu go se, "O, na tru o. Yu si, i fayn fɔ mek dɛn put am insay di men lɔ na dis kɔntri ya. Ɔ a nɔ tink se i kɔrɛkt o. Nɔ, mek i wet fɔs. Ɔ mek wi nɔ put am." Bɔt a tink to se bay di tɛm we yu wach dis program ɛn yu lisin vɛri, vɛri wɛl, yu go gri wit mi se i impɔtant. Ɛn so, fambul dɛm, a want fɔ mek yu no tide, wi want fɔ tɔk bɔt, ɔ wi want fɔ luk insay di sɔb-kɔmiti we rispɔnsibul fɔ lands, natural resources and the environment. Lɛ a gi yu am bak. Di sɔb-kɔmiti we rispɔnsibul fɔ lands, natural resources and the environment. Yu si wetin a de tɛl yu? I nɔ de insay di present kɔnstityushɔn at ɔl. I nɔ de de. Bɔt yu go gri wit mi se i so impɔtant. Ɔl ova di kɔntri, wi de yɛri, o, dɛn go mayn na dis ples. In fakt sɛf, dɛn nɔ bay di land fayn na di pipul dɛn an, dɛn jɔs de kɔt tik dɛn. Naw briz de blo, ebi ren de kam, prɔblɛm de kam, ston de rol go mit sɔm man insay os. So nɛst ia wi nid fɔ trit am fayn. Ɛni soba gɔvmɛnt nid fɔ no se dis na siriɔs ishu. Ɛn so, bikɔs na siriɔs ishu, di Constitutional Review Committee sɛt a spɛsifik ɔ a patikyula sɔb-kɔmiti we fɔ luk insay di land biznɛs na dis kɔntri, insay di nachɔral risɔsis biznɛs insay dis kɔntri, ɛn ɔlso aw wi de dil wit ɛn andul wi ɛnvayrɔmɛnt. So yu si, dis na bɛtɛ bɛtɛ biznɛs. Bɔt fambul dɛm, nɔto mi wan go du dis tɔk. Tide wi gɛt ful panɛl, ful os. Ɛn so a go mek frɔm mi fa rayt, dɛn bigin fɔ introdyus dɛnsɛf. Bay di tɛm we yu no usay dɛn de kɔmɔt ɛn wetin dɛn de kam fɔ kam tɔk bɔt, a nɔ tink to se yu go muf kɔmɔt nia da tɛlivishɔn sɛt de sɛf. Ɛn so a go tɔn to mi rayt ɛn aks di panɛlist na di fa rayt fɔ introdyus insɛf. Fambul dɛm, lisin, yu go no, yu go gri wit mi. Yɛs, ma. Fambul dɛm, gud ivin. Mi na Nikki Spencer Coker. Mi na a State Counsel of the Ministry of Justice and a Legal and Technical Associate assigned to the Subcommittee on Natural Resources, Land and the Environment. Fambul, a want tray fɔ ɛksplen am, bɔt i luk ebi fɔ mi. Di onli tin a go se, Nikki Spencer Coker na sɔmbɔdi we dis kɔntri yu mɔs sabi am. If yu na pɔsin we nɔ de ayd insay os nɔmɔ, yu mɔs no am. Bɔt dis tɛm i de na ya as gɔvmɛnt lɔya we de wok wit di CRC, di Constitutional Review Committee, we de dil spɛsifikali wit da sɔb-kɔmiti we de tɔk bɔt land, natural resources and the environment. So i gɛt bɔku fɔ kam tɛl yu. I will turn to the next person. Yɛs, sa. Fambul dɛm, una du. Mi na Yoni Emmanuel Sesay. Mi na mɛmba of the CRC ɛn mi na di chiaman fɔ di subcommittee for Lands, Environment and Natural Resources. Aha, so na big alejo. Na di chiaman we rɛspɔnsibul fɔ dis subcommittee ya, Yoni Emmanuel Sesay. So, I mean, we yu kɔl di bɔsman sɛf sɛf, na fɔ lɛ yu gɛt ɔltin kɔrɛkt. I will turn to my left now. Yɛs, ma. Fambul dɛm, una gud ivin. Mi na Jamesina King. A kɔmɔt frɔm di Human Rights Commission ɛn a de riprizɛnt di kɔmishɔn na di CRC. And in the CRC, mi na a member of the Subcommittee on Natural Resources, Lands and Environment. Fambul dɛm, dis na Lɔya Jamesina King, as yu yɛri. Na mi yon gud pɔsin, na mi yon big wan. If pipul de kam tɔk, misɛf want fɔ lan frɔm am. Yu no, i de Human Rights Commission ɛn i de insay di CRC as well. I de kam ɛp fɔ tɔk bɔt dis land biznɛs, dis natural resources biznɛs. A kin yɛri we yu kin de grɔmbul bɔt di minerals, ivin di fish biznɛs. Wi go kam tɔk bɔt dat smɔl bit ɛn ivin di environment. I go tɔn to di las pɔsin on my far left, mek i introdyus insɛf. Na fes we yu sabi ɛn yu no am very well. Fambul, gud ivin. Mi na Lɔya Julian Cole, a private legal practitioner, and as always, de wit Face to Face with the Law. Fambul, a nɔ tɔk bɔt Julian anymore. Bikɔs di las tɛm a de aks, we Lɔya Julian Cole, we Lɔya Maima Dumbuya, we Lɔya Julian Cole dɔn kam, so yu lɛk in vɔys, yu go ɔndastand mɔ. Wɛl, wi go go stret to biznɛs. Bɔt bifo dat, fambul, a want fɔ tɛl yu se yu kin jɔyn wi. Bikɔs dis tɔk nɔ lɛf am gi wi nɔmɔ. Yusɛf sɛf kin sɛn tɛks, kin mek yu kɔntribyushɔn, kin aks kwɛstyɔn. Ɔ yusɛf jɔs ad sɔntin, se, e, wetin una tɔk, i fayn o, bɔt a tink se dis wan bak fɔ de. So yu kin sɛn na 088 20 49 73. 088 20 49 73. Ɛn fambul, jɔs bifo wi kɔntinyu, a want fɔ mek mɛmba yu bak se dis na Face to Face with the Law we de wok an to an ɔ nɛk to nɛk wit di Constitutional Review Committee. Ɛn tide wi want fɔ luk insay di subcommittee we rɛspɔnsibul fɔ lands, di natural resources insay dis kɔntri, ɛn dis wan ol environment we de na dis ples we wi kɔl Salone. I nɔ de insay dis kɔnstityushɔn we wi gɛt presently, bɔt wi want fɔ si aw bɛst wi as Salone pipul dɛn kin bring sɔntin kam insay. A go go stret awe to di chiaman, Yoni Emmanuel Sesay. Lɛ i tɛl wi generally bɔt dis subcommittee we na in na di bɔsman ova. Yɛs, sa. Wetin exactly na dis kɔmiti? Way dɛn sɛt dis kɔmiti sɛf we dɛn kɔl Lands, Natural Resources and the Environment? Wɛl, wɛn di prɛsidɛnt kɔmishɔn dis kɔmiti fɔ rivyu di kɔnstityushɔn, di mitin dɛn we wi gɛt, wi luk at di kɔnstityushɔn brifli ɛn wi notis se dis patikyula subtopic we wi de tɔk bɔt, di lands, di environment and the natural resources, i nɔ de insay di kɔnstityushɔn. Dɛn nɔ tɔk mɔch bɔt am na di kɔnstityushɔn. Pas fɔ mɛnshɔn di wɔd. Yu min di prɛzɛnt kɔnstityushɔn we Salone de yuz? Yɛs, di prɛzɛnt wan. So i nɔ tɔk bɛtɛ bɔt land biznɛs na dis kɔntri, bɔt wi natural resources, ɛn ivin bɔt wi environment. At ɔl. Oke. Ɛn wi notis, yu no, na di subcommittee, wi notis se di environment, di natural resources, and the lands, dis na di ki tri tin dɛn we Gɔd gi wi, we wi fɔ actually protɛkt. Why? Because in the first place, for example, the natural resources, na de wi de gɛt di environment, na de wi de gɛt wi nɔlɛj, na de wi de gɛt wi wɛlt. Oke? A great number of wi pipul dɛn na Salone, dɛn rely on. Bɔt wetin a want, yu no, da mami we de wach wi so, i gɛt smɔl dawt, a de si am na in fes. Wetin i de tray fɔ se, wetin una min tide bay natural resources? Wetin exactly da wan min? Rayt. When we talk about natural resources, na wetin actually Gɔd gi wi. The land itself na a natural resource. Oke, di land fɔs. Di land. We wi de bil os pan, we wi de waka pan, we wi de du ɔltin pan. Na Gɔd gi wi am. Ɔl di wata we de na dis kɔntri, na Gɔd gi wi. Ɛn wetin de insay sɛf? Ɛn dɛn wetin de insay di wata, pantap di wata, ɔnda di wata, na di sɔyl, ɔl da wan de na Gɔd gi wi. Oke. Di minerals dɛn, di dayamɔn, di gold, ɔl da wan de na Gɔd gi wi. Di tri dɛn we de na di fɔrɛst, di animal dɛn we de na di fɔrɛst, ivin dɛn tumbu tumbu dɛn we de na di fɔrɛst, ɔl dɛn wan de na Gɔd gi wi. Ɔl da wan de na de wi luk, wi put insay. Se if dɛn tin dɛn ya so na de rɛspɔnsibul fɔ wi liv wan. Yu wan it, yu gɛt fɔ go na bush. Yu want dayamɔn, yu gɛt dayamɔn, yu gɛt fɔ sɛl am, i de impruv yu layf. Bɔt wi luk at ɔl dɛn tin dɛn ya so, na dɛn so impɔtant. In fact, na dɛn kɔz dis wa na Salone. Yu ɔndastand, ɛ? Dis wa na Salone, na dɛn kɔz am. Bɔt if ɔl dɛn tin ya dɛn so impɔtant fɔ wi, way wi nɔ de tɔk bɔt dɛn na di kɔnstityushɔn? Oke. Way? If dɛn so impɔtant, dɛn wi nid fɔ akɔmɔdet dɛn insay di kɔnstityushɔn. Na dat mek wi disayd se wi go luk at di kɔnstityushɔn bikɔs wi gɛt di mandet fɔ luk into di kɔnstityushɔn ɛn rivyu di kɔnstityushɔn. Ɛn tɔk bɔt di mandet, mek a jɔs aylayt usay wi gɛt di mandet. Wan, the Constitution of Sierra Leone itself, ɔnda sɛkshɔn 108, i tɛl wi se, una luk at mi ɛn una chenj mi we una fil se una nid fɔ chenj mi. Oke? So naw wi luk at di sɛkshɔn 108. Di prɛsidɛnt dɔn luk at sɛkshɔn 108. Ɛn we yu ɔlso luk at wetin dɔn apin na di kɔntri, we di ribɛl dɛn kam, wetin dɛn kam fɛt fɔ? Dɛn se na fɔ wi dayamɔn wi de fɛt fɔ. Yu ɔndastand? Wi luk at da lɛsin ɛn di bad tin we i bring fɔ wi, wi se, okay, let's think about it. Dɛn we yu go bak, di NPRC, dɛn sɛf dɛn gɛt a dɔkyumɛnt we dɛn kɔl di 1995 working document. Yanda sɛf dɛn tɔk bɔt fɔ rivyu di kɔnstityushɔn. Oke? Dɛn di Lomé Peace Accord, yu ɔndastand, we bring di pis. Na da pepa we we RUF President Kabbah, exactly. On behalf of Salone government, exactly. Na Lomé, exactly. We dɛn go de, dɛn go gɛt a chapta, I mean, Article 10 pan da dɔkyumɛnt. We yu luk at am, di palimɛnt na sɛf luk at Article 10 ɛn dɛn disayd se dɛn de put am into an act fɔ se wi go rivyu di Constitution of Sierra Leone. So wetin di prɛsidɛnt de du, nɔto se prɛsidɛnt na in jɔs sidɔm se, "A de rivyu di kɔnstityushɔn." Di TRC ɔlso tɛl am se fɔ rivyu. Oke? Di Peter Tucker rɛkɔmɛndeshɔn, ɔl da wan de, wi luk at am, wi disayd. So we yu put dɛn tin dɛn de ɔl togɛda, i nɛsisɛri fɔ lɛ wi luk insay dis kɔnstityushɔn ɛn tray fɔ bring tin dɛn kam de we go ɛp wi prɛzɛnt de. Yu no so? Kɔrɛkt. Naw tɔn to Lɔya James King. Mrs. King, yɛ, yu kin ebul fɔ ɛp fambul dɛn mek dɛn no di terms of reference we dis Subcommittee on Lands, Natural Resources and the Environment gɛt? Fambul dɛn, di kɔmiti, first of all, as mi chiaman bin dɔn se, i gɛt a rol fɔ rivyu, first of all, wetin, if ɛnitin Peter Tucker bin se na di propozal, bikɔs dat na di wɔkin dɔkyumɛnt. Fɔ rivyu am, si if wi gri wit dat. Yu no, sɔmbɔdi wan rili mek yu ɛksplen wetin yu min bay rivyu. Fɔ wach, yu no se dis constitutional review bin dɔn stat in 2007. Yɛs. And then in 2008, a report by Peter Tucker bin submitted. Yɛs. Oke. So wi gɛt a mandate fɔ luk, bikɔs ɔl di kɔmiti dɛn de luk da ripɔt, de si wɛda dɛn nid fɔ ad based on, yu no, tɛm dɔn elapse. Yɛs. Difrɛn difrɛn tin dɛn dɔn kam ɔp. Bɔt fɔ wi yon kɔmiti, as Yoni dɔn se, i nɔ gɛt spɛsifik tin dɛn we wi gɛt already in the constitution. So wan tin we wi luk, there are a few bits and pieces in the Fundamental Principles of State Policy in chapter 2, bɔt wi no se da wan de nɔ justiciable. Yu kant go na kɔt fɔ da wan de. Yɛs. Bɔt wi fɛn ɔt se in Peter Tucker in propozal, we i kam pan chapta 3, i ad a nyu rayt, ɛn dat na a right to the environment. So wi de luk at da wan de we i ad. Also in section 21 of the constitution, we de se protection from the deprivation of property. Da klɔz de na di kɔnstityushɔn, na di klɔz we gɔvmɛnt kin tek yu prɔpati fɔ du various tin dɛn we de promot public interest. Yɛs. Ɛn dɛn i kin kɔmpɛnset yu. Oke. Wɛl, Peter Tucker naw mek a propozal se, wɛl, naw fɔ si to da kayn taking of property and compensation, we need a new Lands Commission. Dat na ɔda tin we i put na di kɔnstityushɔn. So wi de luk into da wan de, bɔt wi ɔlso de luk at ɔl di emerging issues dɛn we dɔn kam ɔp na di kɔntri. Una fambul dɛn go mɛmba se a few years ago, wi gɛt a kɔnfrɛns we dɛn bin kɔl di Sierra Leone Conference on Transformation and Development. Ɛn in da kɔnfrɛns de, na bin a tɛm we ɔlman na Salone kam togɛda ɛn tɔk wetin wi go du fɔ push dis kɔntri go bifo. Wi dɔn kɔmɔt war, wi want divɛlɔpmɛnt. Oke. Ɛn divɛlɔpmɛnt na fayn tin, bɔt if wi nɔ plan am, if wi nɔ ɔganayz am, i go backfire na wi an. I go backfire na wi an. Pipul dɛn, na fyu pipul dɛn go gɛt di wɛl. Yɛ. Ɛn dis kɔntri naw, dɛn de tɔk se fɔrina dɛn wan kam, dɛn wan kam invɛst. Bɔt if wi nɔ dɔn kriet di mɛkanizim, if wi nɔ dɔn kriet di ɛnvayrɔmɛnt we di fɔrina dɛn go invɛst, we dɛnsɛf go gɛt dɛn prɔfit, bɔt di pipul dɛn we kɔmɔt frɔm di kɔmyuniti dɛn, dɛnsɛf go bɛtɛ, dɛnsɛf go gɛt bɛnifit, ɛmplɔymɛnt go de, rod go de, ɔspitul de, gɔvmɛnt go gɛt taks fɔ du so mɛni tin dɛn, wi go gɛt prɔblɛm. So na dat mek wi de luk at ɔl di emerging issue, ɛn wi rialayz naw se ivin di intanashɔnal kɔmyuniti, human rights, oke, i de luk into biznɛs ɛn human rights, bikɔs dɛn dɔn fɛn ɔt se development is fine, but if yu nɔ du am wɛl, i nɔ sustainable. Ɛn if wi kam tek ɔl di ɛnvayrɔmɛnt, wi miks ɔp am, Wetin wi granpikin dɛn, wi pikin dɛn go gɛt? So fɔ ɔl dɛn rizin dɛn ya, ɔl dɛn tin dɛn we de kam ɔp on the international scene, ɛn ɔl di constitutional reviews dɛn we de tek ples arawnd di wɔl, dɛn de luk at environment, dɛn de luk at natural resources, dɛn de luk at land. Oke. Ɛn mi ɛn yu no se wit di land, we yu stat wit di land issue, fɔs yu gɛt di tenure system we wi gɛt na ya, na Freetown, Western Area, ɛn dɛn wi gɛt a difrɛn tenure system in, yɛ, wi fɔ kam da say, yu no, bikɔs so ɔl da wan de wi gɛt fɔ luk. Yu no, bɔt bɔku pipul nɔ no se, we yu de wach mi so, a shɔ se yusɛf nɔ no se di lɔ pan land biznɛs na dis kɔntri luk difrɛn smɔl. Di wan de we na fɔ Western Area, yu gɛt di ɔda wan we na fɔ awtsayd Western Area. So di ownership of land, wi go luk into dat. Bɔt i nɔ min se ɔl di difrɛn tin we wi dɔn tɔk so, na ɔl wi go jɔs tek ɛn put na di constitution. Nɔ, or else di constitution go bi a big fat document. Yɛs. Bɔt at least wi go draw out di key important elements dɛn we nid fɔ go na di constitution, we go dayrɛkt palimɛnt, i go dayrɛkt di executive, i go dayrɛkt ɔlman. Thank you very much, Mrs. King. Fambul dɛm, a shɔ se yu de fala aw dis diskɔshɔn de go. Lɛk a bin prɔmis yu se dis na nyu tin wi de kam tɔk bɔt. If a mek yu lisin fayn. Nɔ alaw da pikin de fɔ ambɔg yu, a si i luk de go nia yu smɔl. Bɔt a mek yu pe atɛnshɔn vɛri, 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 vɛri wɛl. Ɛn a ɔlso want fɔ mɛmba yu se dis na Face to Face with the Law we de wok an to an wit di Committee for Review the Salone Constitution, CRC. Ɛn tide wi want fɔ luk insay di tɔk bɔt di subcommittee we want fɔ ɛgzamin ɔ de tɛl fambul dɛm bɔt di wok we dɛn de du, in patikyula fɔ land biznɛs ɛn natural resources ɛn di environment. Ɛn dis wan i kɔnsan wi ɔl. Mi sɛf sɛf, i kɔnsan mi. Na siriɔs biznɛs. Kɔnsan mi wok as a lɔya, i kɔnsan mi as Salon mɔtalman, Salon pɔsin. So this is serious. Bɔt a go go stret to yu, Nikki. A want wi tek tins wan wan, yu no. We yu de tɔk bɔt land, se subcommittee on land, wetin du yu tink to se dɛn put land pan dis issue? Aw land biznɛs fɔ kam? A min, wi gɛt ɔda lɔ dɛn we de dil wit land, wi gɛt aw wi de dil wit dat. Way wi fɔ kam put am insay kɔnstityushɔn naw? In fact, fɔ naw, wi gɛt a national land policy. Oke. Bɔt if yu ɔndastand wetin di chair stat ɔf we de ɛksplen bɔt certain questions dɛn we wi de aks fɔs bɔt wetin impɔtant to wi kɔntri in development. If yu ɔndastand ɛn yu rɛkɔgnayz se di environment, land issues, natural resources, dɛn fundamental to the development of the country, dɛn yu ɔlso ɔndastand dat we yu gɛt various difrɛn kayn lɔ dɛn, i pɔsibul so yu se yu kin chenj dɛn at some various different time bikɔs yu gɛt parliamentary majorities, ɔ mebi wan gɔvmɛnt disayd sɔntin versus anɔda gɔvmɛnt disayd sɔntin. If wi disayd ɛn wi se wi land issues, wi environmental issues, wi natural resources issues, dɛn fundamental to wi development as a nation, dɛn perhaps di rayt tin fɔ du na fɔ put sɔm ɔf dɛn tin dɛn de insay di supreme law of the land ɛn mek am so yu jɔs kant chenj am ɛni kayn aw, rayt? Ɛn a min, nɔto nyu tin, nɔto nyu tin na di wɔl, nɔto nyu tin na di rijɔn. Wi gɛt ɔda kɔntri dɛn, Ghana, Kenya, we dɔn du am, Nigeria, we dɔn insay dɛn yon kɔnstityushɔn. Yɛs. In fact, sɛf, most recent probably will be Kenya, ɛn Kenya dɛn de ol am ɔp naw as, yu no, best practice for the region. So if wi luk di ɔda pipul dɛn de, wi nɔto se wi gɛt fɔ tek ɔltin we ɛvribɔdi ɛls du, bɔt if wi luk dɛn ples dɛn de ɛn wi si aw dɛn dɔn dil wit di natural resources, land issues, water issues, mineral issues, fɔ ensure se i de, wi prizsav am, wi kip am for present and future generations. Oke. Bikɔs a tink se dat na kind of like the key word we wi de luk at. So wi luk at ɔl ɔf dɛn tin dɛn ɛn dɛn wi disayd se, yɛs, if i impɔtant, dɛn perhaps wetin wi nid fɔ du na fɔ create a whole new chapter in the constitution, not just one small provision, but a whole new chapter that deal with certain important and fundamental aspects. Wi chairman, i du a lot of research behind the scenes fɔ gɛt certain kwɛstyɔn dɛn we wi go at a future date kɛr go to di Salon pipul dɛn fɔ aks dɛn se, wɛl, na dɛn tin ya wi dɔn luk. Dis impɔtant to yu, dis impɔtant to yu, aw yu want lɛ wi du so, aw yu want lɛ wi du so? Ɛn dɛn afta we wi dɔn du ɔl ɔf dat de, we wi briŋ am kam bak to di kɔmiti fɔ mek dɛn luk ɛn fɔ lɛ wi put am togɛda in wetin wi de kɔl constitutional questions, fɔ dɛn kɛr am go bak to wi yon pipul dɛn naw na di Law Offices Department fɔ draft dis nyu sɛkshɔn fɔ di kɔnstityushɔn. Oke, Nikki, a go kam bak to yu, bɔt a jɔs wan tɔk sɔmbɔdi in maynd we de wach wi. Sɔmbɔdi, a shɔ se da mami ɛn da pa we dɛn sidɔm, dɛn de tɔk na dɛn maynd se, "E, uswan una wan briŋ kam so na mi? Mi, a bay mi land, a gɛt mi dɔkyumɛnt, a go to lɔya, i mek am, a go Roxy Building ɛn rɛjista am. Uswan way una want fɔ bring kam so naw? Us kayn tin dis naw? A mi, na mi gɛt mi land. Uswan gɔvmɛnt wan kam insay fa? A nɔ tink se dis nɔto bɔt ɛnibɔdi de tek yu land we yu gɛt. Bikɔs dɛn want fɔ no dat de o, bikɔs dɛn go bigin wɔri jɔs naw se gɔvmɛnt wan kam fɔ kam tek dɛn land. Nɔto fɔ dat. Na fɔ preserve wetin wi gɛt. Bikɔs di land we yu gɛt ɔ di land we wi de si, ɛnibɔdi we du any kind of traveling within the western area of Freetown, lɛ wi jɔs confined am, de go si se wi resources nɔ gɛt fɔ de fɔɛva. Ɛnibɔdi kin si dat de. Yu kin go na di hillside de, yu si aw wi de bil, yu si aw wi de kɔt stik, ɛn yu si we wi de kɔt stik, aw wi de gɛt landslide rainy season. Ɛnibɔdi we drayv na Wilkinson Road kin si di effect. Ɛnibɔdi we drayv go ɔp bay ɛni wan ɔf dɛn hillside dɛn go si di effect. So wi resources dɛn nɔ gɛt fɔ de fɔɛva. Not just that, wi de gɛt issues wit wi mining areas bitwin di pipul dɛn, di wan dɛn we lease di eria, di wan dɛn we de mayn, yu no, ɛn wi nɔ gɛt ɛni constitutional, which na dis, wetin wi de tɔk bɔt naw, protection of di pipul dɛn ɛn wi resources. I mean, a jɔs, yu no, sɔmbɔdi de tɛl mi fɔ aks yu, na mek a aks yu. A wan kam to yu, Lawyer Julian Cole. Naw, wi se dis kɔmiti na Subcommittee on Lands, Natural Resources and the Environment. Duya, a want fɔ lɛ yu brok bɛtɛ bɛtɛ fɔ fambul dɛn wetin na di natural resources na dis kɔntri ɛn why it's so important dat i de insay dis nyu kɔnstityushɔn we wi de abawt fɔ mek na dis kɔntri. Yeah, a tink Nikki ɛn Auntie Jamestina dɛn bin dɔn tray fɔ rɔb mɔt gud gud wan pan da ishu we gɛt fɔ du wit way dis issue of natural resources fɔ de insay wi kɔnstityushɔn. A tink yu no, wan ɔf di tin we mek a aks yu, bikɔs da fishaman we de Goderich, ɔ de na Moaf go se, "E, mi, a gɛt mi kenu, mi, a de go fish ɛnitɛm." Ɛn yu no se di fish insay da wata na pat ɔf di natural resources we wi gɛt na dis kɔntri. Ivin di wata insɛf sɛf, ɛn yu de fɛn ɔt na sɔm dɛn riverine areas dɛn, dɛn mangrove areas. Ɛn sɔm pipul dɛn de bank di ples, dɛn put dɔti, dɛn dɛn bil os ɔntɔp. Yeah. Naw, a tink di men rizin we mek mi biliv se i bɛtɛ mek wi put dis kayn ishu insay wi kɔnstityushɔn. Lɛk we Nikki se, di kɔnstityushɔn na di bigɛst lɔ we ɛni kɔntri gɛt. Yɛs. A tink firstly, if yu put dis kayn ishu insay de, i sho se dɛn natural resources dɛn de naw, dɛn nɔ de pan ple ple igen. Nɔto tin dɛn we ɛnibɔdi kin jɔs dil wit ɛni kayn we. So na siriɔs biznɛs naw. Sɔmbɔdi se, fiba lɛk frɔm we di wok dɔn sɛf, na in dayamɔn lɔs na dis kɔntri. Wɛl, mi, gold, in de go ɛn kam, in de ayd, de go ɛn kam. So mi de fɔ luk dɛn tin dɛn ɔltɛm. Yɛ, mi nɔ de actually pan dayamɔn biznɛs, bɔt a tink se, yɛs, a tink se dan de also fall squarely within this particular drive, bikɔs wi wan mek shɔ se di bigɛst lɔ we a kɔntri gɛt, we na di kɔnstityushɔn, lɔya dɛn kɔl am di grundnorm, the ultimate law. First of all, i fɔ kapchɔ dɛn tin dɛn de insay in very, very content, i fɔ de insay de fɔ sho se these are issues dɛn we gɔvmɛnt, we di kɔntri ɛn di pipul de pe siriɔs atɛnshɔn to. Dɛn a tink se we wi de tɔk bɔt di manejmɛnt ɔf dɛn tin dɛn ya, nɔto fɔ jɔs dɛn pipul ya we de so naw o. Na fɔ ivin di ɔda jɛnɛreshɔn, da jɛnɛreshɔn de, da ɔda jɛnɛreshɔn we de kam afta am. So da manejmɛnt de, i also fayn lɛ sɔntɛm di kɔnstityushɔn gi am smɔl atɛnshɔn, so dat gɔvmɛnt we de tide, gɔvmɛnt we de tumara, gɔvmɛnt we fɔ de nɛks tumara sɛf go luk insay dis buk ɛn si se di manejmɛnt ɔf dɛn natural resources dɛn ya, dɛn so impɔtant dat di kɔnstityushɔn insɛf sɛf tɔk bɔt dɛn. Ɛn so i go go to di at ɔf dɛn gɔvmɛnt dɛn de. Nikki mek da pɔynt de. So if gɔvmɛnt chenj, i nɔ min se yu de kam tek a difrɛn tɔn, a different directive and a different policy completely frɔm wetin de insay di kɔnstityushɔn. I dɔn de insay de naw. So you are bound fɔ go bay am, ɛksɛpt yu gɛt fɔ chenj am bay dis prosɛs we wi de du so naw. So a tink se i vɛri, vɛri impɔtant fɔ mek wi put dɛn ishu dɛn ya insay di kɔnstityushɔn. Wan, fɔ sho se na vɛri impɔtant ishu dɛn, na siriɔs ishu dɛn, so dɛn fɔ de na di ultimate law of this country. Secondly, fɔ gi policy directive, constitutional policy directive to ɛni gɔvmɛnt ɛn ɛni patis we go de dil wit di ishu dɛn of natural resources, the environment, ɛn aw fɔ tek kia ɔf ɔl dɛn tin dɛn ya. Wɛl, fambul dɛn, dis na Face to Face with the Law, wi de wok an in an wit di kɔmiti we de fɔ rivyu di Salon kɔnstityushɔn. Ɛn tide wi de luk insay di sɔb-kɔmiti na CRC we de fɔ Lands, Mineral, Natural Resources and the Environment. Ɛn wi gɛt ɛkspat dɛn, wi gɛt pipul dɛn we Dɛn sidɔm insay di biznɛs bɛtɛ bɛtɛ, we de tɔk to wi way i gud ɛn i nɛsisɛri lɛ wi gɛt dɛn aspɛkt dɛn, dɛn tin dɛn de insay dis nyu kɔnstityushɔn we wi de pan mek so. Bikɔs kɔnstityushɔn nɔto tin we de chenj ɛvri 5, 10 ia o. Wi pikin pikin dɛn gɛt fɔ kam, dɛn gɛt fɔ mit am. If wi nɔ bred di bed fayn fɔ dɛn, aw dɛn go slip tumara? Dɛn go bigin blem wi. So lɛ wi ɔl dis tɛm, lɛ wi sɛt wi yay, lɛ wi du wetin kɔrɛkt. Yɛ, bɔt yu kin jɔyn wi. Yu kin jɔyn wi, yu kin sɛn yu tɛks na 088 20 49 73. 088 20 49 73. Aks kwɛstyɔn, mek kɔntribyushɔn. A min, pipul dɛn de fɔ ansa ɛn dɛn de fɔ luk insay am bɛtɛ bɛtɛ. A go kam to yu. A want fɔ lɛ ɔlman gi dɛn yon, dɛn yu na di bɔsman tɔk. A go kam bak to Mrs. King. Naw, yu dɔn yɛri Nikki tɔk smɔl bit bɔt dis land biznɛs, ɛn Mr. Julian Cole sɛf dɔn tɔk smɔl bit bɔt natural resources jɛnɛral. A want fɔ lɛ yu jɔyn dɛn tu tin dɛn. In fakt, ɔlso bring dis ɛnvayrɔmɛnt ishu. Dis ɛnvayrɔmɛnt ishu. Jɔyn dɛn fɔ wi ba jɛnɛrali, mek fambul dɛn yɛri way i nɛsisɛri ɛn impɔtant fɔ lɛ wi put dis nyu chapta insay di big big lɔ. Wɛl, a tink se wan ɔf di tin dɛn we wi dɔn si ova di yias we i kam pan land, wi dɔn si bɔku kɔnflikt. Yɛs, plaba dɛn de bɔku. In the Western Area, in the provinces. Yɛ, a gri wit yu. A gri wit yu. Ivin di stet land we gɔvmɛnt de manej, plaba dɛn de insay. Bɛtɛ bɛtɛ. So wi rili want fɔ sidɔm ɛn luk wetin wi kin du, us provishɔn we wi go nid. Wɛl, lɛ wi go to di pipul dɛn, lɛ dɛn tɛl wi wetin nid fɔ bi dɔn, bikɔs sɔntɛm dɛn de wi kin si na kɔt. Di kes dɛn kin tek so lɔng, dɛn de blem di jɔjis, dɛn de blem di kɔt. But of itself, ivin di ministri rispɔnsibul fɔ land, ivin di we we dɛn de rɛjista, ivin we dɛn de andul di land, ɔl dɛn tin dɛn de na tin dɛn we de lid to kɔnflikt. Yɛs. So wi de op se we wi go ɛn tɔk to pipul dɛn, di wan dɛn we dɔn bi pat ɛn pasɛl ɔf dɛn kɔnflikt ya, dɛn go ebul fɔ tro layt ɔn sɔm ɔf dɛn tin ya. Ɛn dɛn wi go kam yuz am, wi as di CRC, wi luk intu am fɔ si wetin wi go du fɔ lɛ at list land management. Fɔ ɛgzampul, sɔmbɔdi tɔk bɔt di land pɔlisi. I fayn. Bɔt wi gɛt fɔ luk da land pɔlisi de. Is something more needed fɔ ad to da land pɔlisi de? We di instityushɔn dɛn we de administa di land? Sɔntɛm dɛn de wi kin jɔs kɛr ɔl di wahala go put am na kɔt. Bɔt if wi gɛt prɔpa land administreshɔn, prɔpa land sistɛm we i go ridyus di kes na kɔt. Gud pipul dɛn we de widin di land administreshɔn dɛn de, i go ridyus di kes na kɔt. Yɛs, a gri wit yu. A gri wit yu. Ɛn ivin ɔplayn, yu kin yɛri dɛn de tɔk bɔt bush kes we de tek lɔng. Ɛn dɛn de kil dɛnsɛf. Ɛhɛn, dat na di fɔs tɛm. Bɔt naw, di nyu kes dɛn we wi de si de imaj, na di invɛstɔs dɛn we wi de ɛnkɔrej fɔ kam. Se una kam, bikɔs wi want divɛlɔpmɛnt ɛvri de. Bɔt ɛvri de we dɛn kam, yu de yɛri prɔblɛm ya, prɔblɛm ya. Ɛn sɔm ɔf dɛn prɔblɛm dɛn de dil wit ivin di vɛri onaship ɔf di land. Dɛn de tɔk se, wɛl, dis na wi land. Chif de tɔk se, wɛl, nɔ, na mi gɛt kɔstɔdi ɔf di land. Yɛs. Ɔl dɛn tin dɛn de, wi wan luk intu am. Wi go go to di chifs dɛn. Wi go go to di pipul dɛn, di land onas dɛn. Wi go go to di chifdɔm kawnsil dɛn. Wi go go to ivin di Ministry of Lands fɔ lɛ wi si aw dɛnsɛf go tro layt smɔl so dat sɔntin go de na di kɔnstityushɔn we go mek tins kliara. Yu no, we tins kɔnfyusin, ɔlman de mek kɔnfyushɔn pan am. Yɛ, yɛ. In so far as di ɛnvayrɔmɛnt kɔnsan, wi no se wi gɛt di Environmental Protection Agency, we na a risɛnt ejɛnsi we gɔvmɛnt sɛt ɔp, ɛn wi de si di wok we dɛn de du. Yu kin imajin if frɔm 1991 wi bin dɔn gɛt da kayn ejɛnsi de, i dɔn de insay di kɔnstityushɔn we bin dɔn de wok, sɔntɛm wi go dɔn ridyus sɔm ɔf di ɛnvayrɔmɛntal prɔblɛm dɛn we wi de gɛt. So wi wan luk fɔ strɛntin dɛn ejɛnsi dɛn de, di Mines and Minerals Agency, strɛntin dɛn, mek shɔ se sɔntɛm wi mek rɛfrɛns to dɛn, sɔntɛm wan sɛntɛns nɔmɔ, se there shall be Environmental Protection Agency, a Mines and Minerals Agency na di kɔnstityushɔn, ɛn dɛn wi dayrɛkt se we una de luk dɛn tin ya, una nɔ luk fɔ tide o, una luk fɔ tumara jɛnareshɔn. Ɛn di wan mɔ tin we wi gɛt fɔ luk at, wi want divɛlɔpmɛnt. Fɔ naw, mi nɔ no fɔ yu, bɔt mi, a wan si divɛlɔpmɛnt na dis kɔntri. Ɛn ɔl dɛn minerals ɛn wɛlt we dɛn se wi gɛt, i fɔ bi translated to development. Ɛn if wi nɔ wok ad at am, i nɔ go bi translated to development. Ɛn divɛlɔpmɛnt, wetin sɔm ɔf di erias dɛn we di Sierra Leone Conference on Transformation and Development tɔk bɔt, i se sɔm ɔf dɛn mɔni ya we de kɔmɔt frɔm dɛn gold, dayamɔn, bɔksayt, ayɔn, ɔl dɛn tin dɛn de, way wi nɔ go put sɔm asayd fɔ promot ɛlt, fɔ promot ɛdyukeshɔn, fɔ promot ɔda soshal savisis? Way wi nɔ go sɛn wi pikin dɛn, lɛ dɛn go lan ɛdyukeshɔn we go ɛp fɔ lɛ wi yuz dɛn resources dɛn de wɛl. So these are some of the things dɛn we wi also gɛt fɔ yɛri fambul dɛn, bikɔs nɔto wetin wi want, na wetin di pipul dɛn want, bɔt dis na di ishu dɛn we wi go go kɛr go to dɛn, lɛ wi yɛri wetin dɛn de se, ɛn wi go ivin go mit di kɔmpni dɛn. Oke. Ɛn di ɔda tin we wi gɛt fɔ luk, di gretɛst wok we dɛn de du na dis kɔntri na agriculture. Ɛn wetin yu nid fɔ agriculture? Na land. So wi also gɛt fɔ luk insay da wan de. Aw wi go mek shɔ se land de fɔ agriculture, land de fɔ mining, land de fɔ difrɛn development purposes dɛn, ɛn aw dɛn go du am? So na dɛn wan na sɔm ɔf di tin dɛn we de bring ɔl di land ɛn di environment kam togɛda. Pa Yoni, i dɔn te we yu kip kwayɛt smɔl. Ɛn na yu na di bɔsman pan dis land biznɛs, natural resources biznɛs ɛn di environment biznɛs na di Constitutional Review Committee. Yu dɔn yɛri aw dis diskɔshɔn de go. Wetin yu want fɔ se? A wan lɛ yu jɔyn ɔltin ɛn rɔb mɔt fɔ wi smɔl bit bak, dɛn wi kin jomp to ɔda tin. Wɛl, mek a stat by making one statement, oke, we a dɔn yɛri frɔm mɛni pipul dɛn frɔm difrɛn pat dɛn na di wɔl, ɛn we is so true. And that is, a nation that destroys its environment destroys itself. Naw, da stetmɛnt Bɔt nɔ, nɔ put am de pan Krio smɔl bit bak. A tink se i min se da neshɔn ɔ dɛn pipul in da kɔntri we de pwɛl di ɛnvayrɔmɛnt we Papa Gɔd dɔn gi dɛn, se i de pwɛl insɛf. I de pwɛl insɛf. O, a shɔ se da mami dɔn yɛri, yu dɔn gɛt it klia naw. I de pwɛl insɛf. Naw, bɔt so we have a problem. Oke. Oke? Wi want divɛlɔp, lɛk we Jamesina tɔk, wi want divɛlɔp. The natural resources, for example, the gold, the diamond, the uranium, the iron ore, na in de gi wi di wɛlt we wi want. Oke? Ɛn fɔ gɛt dɛn tin dɛn de, yu gɛt fɔ kɔt tri, yu gɛt fɔ kɔt di fɔrɛst ɛn dig di grɔn, tɔnɔbɔ am bifo yu gɛt. Bɔt sɔm dɛn mineral dɛn de sɛf, we dɛn go fɔ go mayn dɛn, fɔ ɛgzampul, Kono, so so ol, ɛn se so so fiba grevyad. Ɛgzaktli. So so wata dɔn ful ɔp naw, pipul dɔn de die. It's the problem of between development and environment. Bikɔs a lɔt ɔf pipul dɛn de se there is no need fɔ put environmental issues na di kɔnstityushɔn. Bikɔs wans yu put environmental issues na di kɔnstityushɔn, wetin yu de du, yu de stifle di divɛlɔpmɛnt. Yu de stɔp divɛlɔpmɛnt. Yu ɔndastand? Na so sɔm pipul dɛn de se, lɔ nɔ, so lɔ nɔ gi rayt fɔ di ɛnvayrɔmɛnt, we wi kɔl the third generation of human rights. Nɔ gi pipul dɛn rayt to di ɛnvayrɔmɛnt. If yu gi dɛn, divɛlɔpmɛnt nɔ de tek ples bikɔs dɛn foreign direct investment dɛn nɔ de kam insay. Bɔt e, wi gɛt fɔ alaw lɛ ɔlman kam pwɛl di kɔntri, distrɔy wi ɛnvayrɔmɛnt. So i vɛri impɔtant dat whilst wi want fɔ divɛlɔp, wi want fɔ gɛt di ikɔnɔmi, wi want fɔ inkris wi economic growth, at the same time we protect and we conserve some of the environment for the future. A tek an ɛgzampul. Kenya, Ghana and some other countries dɛn, fɔ ɛgzampul, dɛn gɛt 10% of the forest land. Na ɛni kɔmyuniti, dɛn nɔ de tɔch am. Dɛn rizav am fɔ fyuchɔ. 10%. So we, we wi gɛt fɔ kam to di kɔnstityushɔn, wi gɛt fɔ go aks di pipul dɛn, if una gri se di fɔrɛst ɔ di ɛnvayrɔmɛnt, wi gɛt fɔ prizav sɔm ɔf am, ɔmɔs pasɛnt una want lɛ wi prizav? Yu ɔndastand, ɛ? So ɔl di ishu dɛn ya so na vɛri, vɛri impɔtant ishu. So, bɔt yu de tɔk jɔs about the distribution of the proceeds from natural resources. Yu dɔn go pwɛl di ɛnvayrɔmɛnt, yu dɔn gɛt di dayamɔn dɛn, yu dɔn sɛl am. Aw di distribyut di proceeds? Di bɛnifit sɛf wi nɔ gɛt na di kɔntri. We ɔlman at least go test smɔl tin. We a se test, nɔt nɛsisarili put sɔmtin na yu pɔkit o, bɔt at least yu kɔmyuniti go gɛt divɛlɔp in the process. How do we do it? Wi gɛt fɔ gi instrɔkshɔn na di kɔnstityushɔn se na so fɔ du am. Bikɔs if wi nɔ put am na di kɔnstityushɔn, ɛni gɔvmɛnt gɛt di libati we i kam, i chenj. Nɔto se lɔ dɛn nɔ de fɔ lands, ɛnvayrɔmɛnt ɛn meko lɔ. Di lɔ dɛn de. Oke, dɛn de. But those are laws. Those are laws made by parliament. So ɛvri 5 ia, ɛni palimɛnt go kam, i go se, wɛl, dis lɔ ya so, wans i gi am da lɔ, chenj am. In fact, dɛn chenj am. A shɔ se a gɛt yu ɛn fambul dɛn sɛf gɛt yu. Bɔt a wan jomp go to Nikki kwik bikɔs we yu tɔk bɔt dis chenj gɔvmɛnt, we dɔn te smɔl bit, bikɔs wi nɔ yɔŋ egen. Yu no, we dɔn te smɔl bit, yu no se dis kɔntri ya, di istri de sho se wɛnɛva gɔvmɛnt chenj, i fil lɛk se di wan we de kam, wetin de kam fɔ dɔŋ pan na di nachɔral risɔs dɛn ɛn di land ishu fɔ bɛtɛ dɛnsɛf. Dat min fɔ ayd am. Fɔ mek di kɔntri sɔfa, mek di kɔntri lɛf biɛn. Na dat mek Nikki luk insay fɔ wi bɛtɛ bɛtɛ. Bikɔs i fil lɛk se, tek fɔ ɛgzampul, eria dɛn de ɔp dɛn il dɛn, as Nikki yu bin tɔk, rayt, we dɛn nɔ ivin plan. Dɛn go, dɛn kɔt tik dɛn, dɛn dis, dɛn bil os dɛn. Yu de kɔmɔt na sɔmbɔdi in kichin, yu go pas insay di ɔda os in pala. We yu pas na in pala, yu go insay da wan de in batrum. Frɔm in batrum, yu go insay da wan de in bɛdrum. Aw kan, if sɔm uman gɛt bɛlɛ, uman de de we, a min, pen dɔn kech am naw, aw dɛn go kam go ɔspitul? If sik man de de, sɔmbɔdi we sik dɔn hit am, aw fɔ go wit am? Luk at sɔm ɔf dɛn tin dɛn. Ɛn bɛtɛ naw, wi nɔ de chenj gɔvmɛnt fiti fata lɛkɛ dat. Bɔt fɔs tɛm we wi jɔs de sidɔm, wi de slip ɛn wek, bifo yu wek in di mɔnin, se na nyu gɔvmɛnt de. Rayt? Ɛniwe wi kam jɔs de fɔdɔm pan di nachɔral risɔsis dɛn stɛdi. Aw naw yu fil to se dɛn go gri se fɔ lɛ dis tin de insay di kɔnstityushɔn? Yu se i rayt? Wɛl, wi de in di prosɛs, so I believe that the current government sincere in the mandate we dɛn dɔn gi di Constitutional Review Committee. Wi de in di prosɛs. And the mandate of this particular subcommittee na fɔ tek di kwɛstyɔn dɛn go to di pipul. Ɛn we yu tek di kwɛstyɔn dɛn go to di pipul, wetin dɛn kam bak wit, wi put am togɛda in dis nyu chapta we wi want. Wi kɛr am go to Palimɛnt, wi kɛr am go to di prɛsidɛnt fɔ sayn, wi kɛr am go to di rifrɛndɔm. If di pipul dɛn se na dat dɛn want, i go go insay. Ɛn a nɔ fil to se i go bi sɔntin we yu go se, yu no, if dɛn nɔ want am, if dis gɔvmɛnt nɔ want am naw, i nɔ go go insay, bikɔs wi de in di prosɛs at this moment. I mean, wi de tɔk bɔt certain questions about, yu no, wi protɛkt wi land ɛn planin nɔ de. I mean, actually, fɔ naw, i nɔ tru fɔ se planin nɔ de. Planin de. Ɔl di eria dɛn we yu de tɔk bɔt. Bɔt usay di ɔtɔriti dɛn de sidɔm we sɔm ɔf dɛn tin de apin? Well, that's a question for the authorities. Yu no? Bɔt di planin de. But the issue is, wi de si aw even within dis wi smɔl area in which a large number of people dɛn de compete for a small number of resources, that if yu nɔ protɛkt, as yu de se, yu rizav sɔntin ɛn ensure se di kɔntri gɛt dis mindset, dis bilif se as wi de go fɔwad in wi divɛlɔpmɛnt, i fɔ bi sustainable for future generations. Wi nɔ go jɔs divɛlɔp, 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 ɛn dɛn lɛf natin fɔ nɛks jɛnareshɔn ɛn jɛnareshɔn afta dat de fɔ gɛt sɔntin fɔ divɛlɔp. So yu de tɔk so, Nikki, yu no wetin sɔmbɔdi se? Tu pipul dɛn bin de agyu. Na in wan se, if wi nɔ tray fɔ du sɔntin fɔ wi pikin dɛn we gɛt fɔ kam, aw dɛn go de bambay? Se tek fɔ ɛgzampul, if let Prɛsidɛnt Shakay nɔ bin bil dis wan gren wan gren stediɔm, usay wi fɔ bin de ple dɛn big big gem dɛn naw? Usay pipul dɛn fɔ bin de go ple ple de? A tink na dat yu de ɛksplen so. That's part of it. But even more specifically, wi gɛt fɔ aks wisɛf, ɛn a tink se na di wok dan de we di kɔmiti dɔn stat fɔ du, bɔt we wi go kɛr go to di pipul dɛn. Wi gɛt fɔ aks wisɛf some very specific questions. For example, yu as sitizin, yu fɔ gɛt rayt we dɛn nɔ fɔ ebul fɔ tek frɔm yu to land insay di kɔnstityushɔn, which we call an inalienable right. So yu fil se if dɛn put dis land biznɛs insay Salon kɔnstityushɔn, i go ɛp dɛn land kes dɛn, as Jamesina bin de tɔk? Wɛl, a min, i go ɛp fɔ stɔp bɔku bɔku ɔf dɛn kes dɛn de? Well, I'm not sure if i go stɔp land kes, but definitely if you get an institution, for example, lɛk wetin Peter Tucker rɛkɔmɛnd, this land compensation committee and land commission, dat go ɛp fɔ rɛgyulet land issues. Bikɔs rayt naw, wi no se i kayn ɔf scattered. Yu de Ministry of Lands, yu de ya, yu de yanda. So, I mean, then those are the kinds of issues we yu gɛt fɔ luk to. Bɔt fɔ di statin pɔynt, usay yu fɔ bigin, nɔmba wan, a fɔ aks yu pipul dɛn wɛda ɔ nɔt dɛn biliv se na sɔntin we impɔtant we dɛn fɔ protɛkt. Oke. Yoni, a si yu, yu wan kam insay. Yɛ, a jɔs wan kam insay kwik wan. Kwik, kwik wan, yɛs. Kwik, kwik wan pan wetin Nikki de tɔk so. Yu si, at the moment, wi nɔ gɛt an environmental court na Sierra Leone we de dil wit most ɔf dɛn issues dɛn. A tink so bikɔs ɔf di untraining we de na di environment, wi nid fɔ gɛt da kayn kɔt. Di ishu bɔt land, i gɛt stɔk na di judiciary. Yu ɔndastand? A nɔ ivin no wɛda di judiciary gɛt a dipatmɛnt we de dil wit jɔs land and environmental issues. So these are all questions wi gɛt fɔ aks. Di judiciary dɛn de yɛri yu so. Lɛ dɛn yɛri mi. A shɔ se di Chief Justice go tink fɔ dat. If dɛn de, dɛn a stand to be correct. If wi gɛt ivin a dipatmɛnt na di judiciary we de jɔs dil wit environment and lands, ɔndastand, and natural resources. Yu no, so mebi wi nid fɔ gɛt an environmental court. Bɔt dat na a tin fɔ, yɛ, na ɔda kɔntri dɛn gɛt am. Ɔda kɔntri dɛn gɛt an environmental court. Yu ɔndastand? So yu go gɛt pipul dɛn, a ɔndastand, correct me if I'm wrong. Like, for example, wi nɔ ivin gɛt a marine lawyer, sɔmbɔdi we na a lɔya we kwalifay na Salon fɔ marine resources. So dat pipul dɛn we de kam. A nɔ tink se da wan de kɔrɛkt o. Nɔ, wɛl, na fɔ dat a se a stand to be corrected. Wi gɛt lɔya dɛn, bɔt Pipul, wi gɛt plɛnti. Wi gɛt plɛnti marine lawyers. Bɔt a nɔ tink se dɛn de alaw dɛn fɔ du dɛn wok we dɛn go na. Maritime lawyers. Yɛs. Wi gɛt plɛnti. Oke. Specialization nɔ kam to da lɛvul de we yu go se dis na solely marine lawyer, Wɛl, solely. Wɛl, dis na, bɔt yu nɔ go da wok de pas. Na fɔ dat a se, na dat mek a se marine lawyers dɛn. Yɛs. Bikɔs a ɔndastand se we dɛn de kech dɛn bot, dɛn trawler so offshore, we de tif wi fish, yu ɔndastand, ɛn dɛn briŋ dɛn kam insay, dɛn sɔpoz fɔ put dɛn na kɔt. Most tayms wi nɔ de yɛri dɛn. Ɛn bɔt a tɛl yu, dɛn marine pipul, dɛn lɔya we go stɔdi marine, dɛn ɔlwez go awt na distinction dɛn gɛt to. Dɛn gɛt in distinction dɛn ɔl, uman, man, ɔl. Bɔt dɛn nɔ gɛt usay fɔ praktis wetin dɛn dɔn go lan. Di structure. Na dat na di prɔblɛm. So di structure na in nɔ de. Na dat mek wi se it is about administration and management of the land and natural resources. Okay, thank you very much, Mr. Yoni. Fambul dɛm, dis na Face to Face with the Law, we de wok in layn wit di CRC. Mɛmba se a bin tɛl yu se yu kin jɔyn wi, yu kin sɛn a tɛks na 088 204973. Ɛn tru to wi agrimɛnt, una dɔn sɛn di fɔs sɛt ɔf tɛks we wi want fɔ luk insay kwikli. Di fɔs tɛks we de pan dis fɔs sɛgmɛnt se, i se Face to Face with the Law. I se dis tin we una de tɔk bɔt, i se na kritikal tin o, na kritikal ishu. Dis land biznɛs, dis natural resources biznɛs, ɛn di ɛnvayrɔmɛnt biznɛs. Se i kritikal ɛn i impɔtant fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt ɛn prosperity dat bɛtɛ go de insay ɛni kɔntri. I se, di pɔsin se in tink to se i fɔ de insay Salon kɔnstityushɔn, i fɔ de insay. I se, we de de, usay naw i kam mek di tin naw mek misɛf as man a nɔ fil fayn. Bɔt in dɔn fil fayn. I se i go mek dɛn uman dɛnsɛf dɛn gladi if i de insay Salon kɔnstityushɔn. Mrs. King. Yɛs, i go fayn. Nikki. Of course. Di uman dɛn go gladi fɔ dat. So without a shadow of a doubt, yɛs, uman ɛn man go no se dɛn ɛntaytul fɔ on prɔpati ɛn dɛn ɛntaytul fɔ du ɛnitin we rilet to di land, as lɔng as na biznɛs transakshɔn dɛn kin go into am. Oke. And the reality is, Fona, I mean, the majority, di fakt se in wi, especially in the provinces, di pipul dɛn we de wok di land, di majɔriti ɔf di pipul dɛn we de wok di land, na uman. Na uman. Na uman dɛn. Bɔt we i kam fɔ sɛl di land, na di man dɛn, ɔ we i kam fɔ lis di land fɔ dɛn big kɔmpani dɛn we de kam, dɛn nɔ de kɔnsɔlt di uman dɛn. Yɛs. We i kam fɔ shep di mɔni, di uman dɛn nɔ de gɛt. So dɛn de sɔfa. So it's about their welfare as well. Yɛ, a si da pɔynt de we pipul dɛn de mek, yu no, bɔt wi de tray, if possible, if di pipul dɛn gi wi di mɔni fɔ harmonize di land tenure upline ɛn di wan na Freetown, yu ɔndastand, ɛn? 1991, we Peter Tucker dɛn du di rivyu, dɛn gɛt a big prɔblɛm na da ishu de bɔt di land. So dɛn lɛf am. Ɛn dɛn put am na di pepa se, unasɛf go lɛf am? A nɔ tɔk so. Na di pipul dɛn gɛt fɔ tɛl gi wi di mandet. If dɛn se, wetin wi bin tɛl Peter Tucker 1991, wi dɔn chenj wi maynd. Naw una put am insay de. Wi go fɛn a we wi go put am insay de. Ɔl wetin wi de tɔk ya so, these are just we discussing ɛn wetin wi plan fɔ. Tru tru, na dis una sɔb-kɔmiti impɔtant tumɔs. Na dɛn gɛt fɔ gi wi di mandet. CRC impɔtant. Yu no, ɔda pɔsin se, fambul dɛm, di sɛkɔn wan pan dis sɛt se, i se gɔvmɛnt nɔ fɔ lis land fɔ mɔ dan 21 ia. I se, we dɛn lis di land, dɛn fɔ de luk insay di agrimɛnt ɛvri 5 ia. Bɔt yu no, a nɔ no, lɔya dɛn de ya, we yu dɔn mek an agrimɛnt, na agrimɛnt. I se, bɔt i se gɔvmɛnt fɔ de go insay, chɛk am ɛvri 5 ia. I se, ɛn ɛvri land agrimɛnt, se dɛn fɔ rayt am dɔŋ. Nɔ fɔ tap de, dɛn fɔ gɛt sɔntin we dɛn rikɔd pipul dɛn vɔys. Ɛn nɔ fɔ tap de, dɛn fɔ vidio ɔl wetin apin, so dat tumara tumara nɔbɔdi nɔ go se nɔto wi bin du am. Mista Cole, kam insay pan dis wan. Yɛ, a jɔs bin de pas ya pan a dɔkyumɛnt ya frɔm di kɔmiti we de luk at several issues dɛm. Ɛn wan ɔf di issues dɛm we a si we na in the form of a question, se na wetin fɔ bi di maximum number of years we foreign investor dɛm fɔ gɛt land frɔm di pipul na dis kɔntri for investment purposes. So di kɔmiti dɔn bigin tink da wan de. Wɛl, yɛs, a min, lɛk dɛn tɛl yu jɔs naw, I think this is about provoking the thought, provoking the thought in people. Se, oke, una wan tɔk bɔt dis ishu, dɛn pipul dɛn go se, oke, na fayn ishu, lɛ wi diskɔs am, lɛ wi dibet am. So dɛn dɔn, wan pat di kwɛstyɔn de a se, what should the maximum number of years that foreign investors may acquire land for investment or other purposes? 50, 75, or 99? So a tink se i sho se da tɛks de, yu no, dis patikyula kɔmiti tink lɛk am se this issue might have to be discussed by the people. So lɛ wi put am, lɛ wi si if wi kin provok dɛn thought fɔ bigin diskɔs am, bikɔs i vɛri impɔtant. In fact, lisin di ɔda pɔsin. Di ɔda pɔsin se, i se gɔvmɛnt ɔ kɔmyuniti land, se dɛn nɔ fɔ gi to fɔrina dɛn atɔl. I se ɔ fɔrin kɔmpni dɛn. I se ivin salon kɔmpani dɛnsɛf, dɛn nɔ fɔ gi dɛn se mek dɛn tek am ɔl, na dɛn gɛt am sote go. Se i fɔ tap nɔmɔ pan lis. Nɔ, a nɔ tink dɛn de gi dɛn se tek am sote go. A tink ɔl na mata ɔf. Wɛn yu se yu gɛt freehold, yu gɛt leasehold. Of course, bɔt a tink dɛn fɔrin invɛstmɛnt ɛn dɛn dayrɛkt fɔrin invɛstmɛnt dɛn we wi de gɛt na ya tru dɛn maynin kɔmpaniz, ɔl na lis. Ɔl na lis. Na lis. Imajin sɔmbɔdi 99 ia lis. Yɛ, di tin we a wan se, ivin pan lis, jɔs lɛk bɔku ɔda kɔntrakt we lɔya dɛn kin du, provishɔn de de fɔ mek shɔ se yu kɔmplay to the terms and conditions of that lease de ɔ di kɔntrakt. So ɔpɔtyuniti de fɔ luk fɔ rivyu, fɔ si se yu de kɔmplay, fɔ si se yu de du wetin yu sɔpoz fɔ du ova da piriɔd de. So a tink se dat ɔlso go bi strɛntin fɔ mek shɔ se yu nɔ jomp awtsayd wetin dɛn gi yu di land fɔ, ɛn ɔlso yu ebul gi di bɛnifit to di pipul dɛn we di kɔntrakt bin kɔntɛmplet se yu fɔ gi to dɛn. So da kayn rivyu mɛkanisim de sɔpoz fɔ de. Bɔt a tink se i impɔtant fɔ kɔnsida dis patikyula tin with regards to ɔmɔs ia wi fɔ de gi dis land to dɛn pipul we de kam fɔ kam invɛst. Oke, fambul dɛm, tɛm dɔn de kech wi, ɛn wi jɔs want fɔ aks di tri pipul we kɔmɔt na dis ples, Nikki, Yoni ɛn Jamesina, mek dɛn tɛl wi as dɛn de gi dɛn klozin rimaks, aw fa di kɔmiti dɔn go fɔ si dat dɛn akchuali du dis wok we dɛn dɔn gi dɛn. Aw fa una dɔn go? Wɛl, a go bigin wit Nikki fɔs. Oke. Nɔ, big man, a kin lɛk fɔ dɛn glasses. Wɛl, a min, dɛfinitli di sɔbkɔmiti dɔn rili go a lɔng we ɛn du ɔl dɛn wok in prɛpareshɔn fɔ go awt, fɔ go mit di pipul dɛn. Wi jɔs de wet naw fɔ lɛ dɛn gi wi di go-ahɛd. Oke, Jamesina? Wɛl, wi rili want fɔ mit wi pipul dɛn ɔl ova di kɔntri bikɔs wi no se wi gɛt bɔku fɔ lan frɔm pipul dɛn bes ɔn wetin dɛn kwɛstyɔn dɛn ya we wi dɔn. Ɛn dɛn na biznɛs we kɔnsan ɔlman na dis kɔntri. Yɛs. Ɔlman, wi want fɔ yɛri dɛn vyuz ɛn wi go gɛt fɔ kam bak. Nɔto onli di sɔbkɔmiti go gɛt fɔ luk wetin wi go gɛt frɔm dɛn difrɛn difrɛn mitin dɛn we wi go gɛt wit pipul dɛn. Bɔt di ɛntaya CRC gɛt fɔ sidɔm togɛda ɛn dɛlibret ɔn di tin dɛn we wi go gɛt, di intanashɔnal dɔkyumɛnt dɛn we de ɔn dɛn ishu dɛn ya, bifo wi go faynali disayd wetin wi go advays fɔ lɛ dɛn put insay di kɔnstityushɔn. Bɔt fambul dɛn, we dɛn kam to una, we dɛn bigin tɔk bɔt nachɔral risɔs, di fɔs kwɛstyɔn we una gɛt fɔ adrɛs unasɛf na wɛda una want fɔ si nachɔral risɔs, ɛnvayrɔmɛnt ɛn lands insay di kɔnstityushɔn. A tink se bɔku ɔf una go sɔpɔt dis kɔmiti ya se i fayn fɔ lɛ i de as a chapta insay di kɔnstityushɔn. Yɛs, sa. Yɛ, wɛl, coming to your question, wi dɔn akchuali go fa. As wi se, wi dɔn draft abawt 71 kwɛstyɔn ɛn put sɔm alɛgeshɔn in di dɔkyumɛnt we wi kɔl di kɔnsɔlteshɔn dɔkyumɛnt. Ɛn wi mit pipul dɛn, dɛn wi gɛt fɔ go rawnd. As a matter of fact, tide a bin sɔpoz fɔ de na Bo. Oxfam dɛn aks mi fɔ go fasilitet na, nɔto Bo, na Pujehun tide. Bɔt gɛs wetin apin? A de insay di motoka fɔ go, dɔn pak mi tin dɛn, dɔn rɛdi fɔ dɛn, fɔ go fasilitet na Pujehun fɔ 3 dez. A go insay di motoka, na in di drayva pul wan lif, i gi mi se fɔ sayn. Naw a se, wetin go? So a rid am. Di fɔs wan na di mek se dɛn nɔ rispɔnsibul fɔ mi pasɔnal injuri. Ɛnitin we apin fɔ mi na di motoka, na bɔf. Nɔ. Mek a sayn. Nɔ. Naw a se, nɔ, a nɔ de sayn. Dɛn gɛt fɔ go to di kɔntri dayrɛktɔ. A bring dis ishu bikɔs a de put wit di CRC sɛn mi fɔ go diskɔs ɔn issues about land, environment, we de afɛkt di pipul dɛn na Pujehun. Dɛn mi dɔn sidɔm fɔ go, una de go tɛl mi se mek a sayn a pepa ɛn wev mi rayt. So if a day, na bɔf. Nɔ, a shɔ se dɛn nɔ yɛri da kɔmplen de. Wa fɔ de tɛl fambul dɛn gudbay? Wɛl, na fambul dɛn, wi de kam. Duya we wi kam, wi want ɛvribɔdi fɔ put an togɛda, lɛ wi gɛt a very good constitution. Wi want lɛ ɛvribɔdi kam togɛda, gi yu yon aydia. Nɔ se tumara dɛn nɔ bin aks mi. Dis na di ɔpɔtyuniti we yu dɔn fɔ gi yu yon aydia. Lɛ wi si aw wi ɔl go wok togɛda fɔ bɛtɛ dis kɔntri. Oke. Nikki, yusɛf kin se gudbay. Fambul dɛm, una thank you very much. Wi op fɔ si una ɔl kam awt fɔ lɛ wi tɔk bɔt dis vɛri, vɛri impɔtant tin fɔ di kɔnstityushɔn. Thank you very much, yɛs, Mrs. King. Wɛl, fambul dɛm, a no se wit una yon adwok ɛn wit wisɛf yon adwok, wi go gɛt a kɔnstityushɔn we wi jɛnareshɔn yet unborn dɛn go kam fɔ ebul fɔ ɛnjɔy wi land ɛn ebul fɔ bɛnifit frɔm di nachɔral risɔsis dɛn we Gɔd dɔn gi wi. Mr. Julian Cole. Yɛ, fambul dɛm, a tink dis na a vɛri gud ɔpɔtyuniti fɔ mek wi gɛt insay di kɔnstityushɔn a kɔnstityushɔnal provishɔn we go dayrɛkt wi aw fɔ dil wit wi land biznɛs, wi ɛnvayrɔmɛnt ɛn wi nachɔral risɔsis, we ɛnibɔdi nɔ go jɔs kam ɛn fidul wit at in yon tɛm ɛn at in yon pes. So lɛ wi sɔpɔt dis muv ɛn kɔntribyut to di diskɔshɔns ɛn minifuli mek shɔ se di kɔnstityushɔn stand the test of time. Wɛl, fambul dɛm, mi na James Momodu Fona. Sesay we kɔdinet di program. A want fɔ tɛl yu se if a plant gladi tide, a gladi bikɔs we a yɛri se wi de tray, wi de si aw bɛst wi kin put insay wi nyu kɔnstityushɔn sɔntin we kɔnsan land biznɛs, kɔnsan wi nachɔral risɔsis, ɛn kɔnsan wi ɛnvayrɔmɛnt. A tink tide na ɔlide fɔ mi. Na mi yon Krismɛs, mi at swit, a gladi. A shɔ se yusɛf sɛf go lɛk dat. Fambul dɛm, so we dɛn kam mit yu, nɔ lɛf am gi dɛn o. Blo yu maynd, mek dɛn put am insay dis. Tɛl dɛn, kɔz pikin dɛn gɛt fɔ kam baybay o, di wan dɛn we nɔ bɔn yet sɛf, dɛnsɛf kɔnsan. So na di wɔd dat on behalf of mi prodyusa, we na Mr. Michael Kargbo, ɛn di studio kru, ɛn ɛvribɔdi we de na di injin rum sɛf, de se gudbay. Thank you very much. Bye-bye. Is always fondly remembered as the image of a lion. Whether one looks at the sprawling hills or the spreading rivers, Sierra Leone stretches as a pride of lions. Many Sierra Leoneans don't remember when they last saw a lion. However, that did not stop Pedro da Cintra, a young Portuguese discoverer, from naming this great country Serra Leoa. From 1462, when Sierra Leone was named by da Cintra, to the years of slavery and the years of freedom, Sierra Leone has come a long way to becoming a diversified and unified country. Coastal Sierra Leone has always attracted attention from neighbors near and far away. The country's River Rokel, running into the great Atlantic Ocean, has always opened its doors to every human civilization for as long as it has existed. Known as the Athens of West Africa, Sierra Leone has built a name for itself upon a solid educational foundation, with colonial experimental institutions such as the grammar school, Annie